ocası ve Kiyev milliy Taras Şevçenko adına milliy universitette oca çalışqan Abibulla Seytcelil bizle şimdi canlı bağda. Abibulla oca, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Sizge de hayırlı olsun, cümlemizge. Selâm aleyküm, sayırlı seyirciler. Abibulla oca, siz nasıl qıymet kesesiñiz bugünki qırımtatar tilimizniñ vaziyetine? Siziñ fikiriñizce, ne qadar şimdi deşetli alda ya da aksine muvafaqiyetli bir şekilde ilerleymiz inkişaf yolunda? Bilesiñ, böyle tantanalı künde men bilesem, öyle keliñiz, menfiy çizgilerden ibaret şu meseleni açıqlamağa başlamayıq. Elbette, er kes añlay, vaziyetimiz o qadar yahşı degil, amma bu emiyetli bir adisede til olaraq, insannıñ emiyetli bir adisesi olaraq bunı inkişaf tedqiq etsek, bu bizim ömürimiz, hayalımız, ğururımız, işançımız, zengin tarihımız ve bunen beraber de parlaq kelecegimiz ve çoqtan-çoq er şeyni qaplap alğan Şunıñ içün de pek çoq ümüt beslegen bir vazife olmaq kerek. Mına bundan başlamaq mümkün, men bilesem, lafımız. Ya, olması kerek, aqiqaten de çoq, yani bu çoq doğru sözler, amma bunıñ olması içün, siziñ fikiriñizce, ne qadar şimdi muvafaqiyetli adımlar atamız ya da angi bir areketler, faaliyetler qırımtatar tilimizniñ ğayrıdan tiklenilmesi, canlandırılması, inkişaf etmesi yöñelişinde yapılmalı? Bilesiñ, men bugün sabadan ATRni büyük iştianen, büyük meraqnen baqam, bütün yayınlarnı ve açıqtan açıq yüreknen aytam, er şeyge quvanam. Başından sabadan Renat Settarovnıñ öyle bir öz zenaatına berilmesini duydım. Albaracınen beraber güzel bir bizge yayın azırladılar. Ondan soñ bir qaç tarihqa, tarihımızğa bağlı yayınlarnı, Gülnara hanımnıñ yayınlarını de diñledim ve pek çoq maña yaqın Men onıñ bazı vaqialarnıñ şaatı olğanımdandır ya da onı büyüklerden eşitip, özüme siñgenimdendir, pek menimsedim ve alğışladım şu yayınlarnı. Yırlarnen beraber soñunda büllür kibi aqqan Ediye Topçı, Susana Memetova, diger belli yırcılarımıznıñ türkülerini eşittik. Ondan soñ Pevat Zetinniñ, büyük bir vatanperverniñ fikirlerini eşitken soñ, arasında işnen, meslekdeşlernen beraber qırımtatar tiliniñ keleceginen bağlı meselelerni muzakere etip bir fikirge kelgenimizni şimdi aytmağa aşıqam. Şu arada telefon açıp, mına endi olayatacaq, qısmet olsa, yapılayatqan dersligimiz üstünde, latin elifbesi esasında iş alıp barıp, bir qaç fikirlernen paylaşqanımıznı aytacaq olam. Mına böyle Pek çoq meraqlı, kerekli, faydalı işler olğan soñ, men, bilesizm, ket-kete qıyın olsa da, bek ağır vaziyettemiz şimdi, halqımız hususan, lâkin bunen beraber pek çoq şaraitler, imkânlar olğanına men quvanam ve bunen pek çoq iş bağlayım, böyle aytmaq mümkün. Ya bugün eger ki universitetlerni köz ögüne alacaq olsaq, mına siziñ fikiriñizce ne qadar qırımtatar tili, demek, meraq doğura bugünde-bugün Ukrainada, Ukraina universitetlerinde ve oqumağa kelgen gençlerde? Baqıñız, mında da men tolusınen cevap bermesem olmaz, musaade etseñiz, bir qaç daqqañıznı alacaqtırım. Çünki mına bu. Bugünki künniñ işini men aqiqaten başında sabadan bir lektsiya oqumaqtan başladım. Üçünci kurs qarşısında şimdi onlayn şekilinde iş alıp baramız, dersler keçirile. Men edebiyattan İsmetiynen, Canmuhammednen bağlı malümatnen paylaşmağa tırıştım. Ve ne qadar aktual meseleler açıqlanğanını köz ögüne ketiriñiz. Kefe destanı Qalentirnen bağlı mündericesi bizge ne qadar aktual. Artından da onıñ yekâne qalğan qoşmasını da Moskvağa alınğan bizim qırımtatarlarnıñ vaziyeti, ağır vaziyeti, askerlikke alınğan izinsiz. Baqıñız, onıñ artından Ukrainanı, ukrainalılarnıñ ruhunı kötermek içün de, şu cümleden, biz Canmuhammedniñ ulu Toğaybey poemasını üstünde çalıştıq ve Toğaybey bütün Ukrainanıñ Ğururını saqlamaq içün Lehistannıñ askerlerinden Ukraina kazaklarınen beraber qarşılıq bildirmek içün nice iş yaptı da feda olğan aqqında büyük bir talil oldı. Lâkin, eger birinci yılları, mına 2014 senesinden soñ birinci yılları pek çoq meraq doğurğan, doğurılğan olsa, şimdi biraz azaya, çünki baş, mında vaziyet pek tez deñişe ve daima bizim meselelerimiznen, Tilimiznen, edebiyatımıznen, medeniyetimiznen bağlı meselelerni yañıdan açıqlamaq ve, elbette, yañı malümatnen besletmek kerek ola. Mına şu yerde biz ket-kete Qırımdan daa da ayrı olıp çalışqanımız sezile. Mında ket-kete az yañılıqlar, kitaplar, derslikler kele. Biz özümiz çoq şeyni talil etip, başqa usullarnen faydalanıp, yañı şeylerni yaratmaq mecburmız. Demek, eki, üç, dört insannıñ işini öz boynumızda alıp yapamız. Mına ket-kete, men bilesem, pek çoq bizge mütehassıslar kerek olacaq. Ve şimdi fırsatınen faydalanıp, şu meseleni açıqlaycaq olam. Mına strategiya bildirildi cemaatqa. Pek çoq iş alıp baracağı aqqında yazıldı, amma oña iş, bu işni alıp baracaq Birinciden, qırımtatar tili ve edebiyat mütehassısları, demek ocalar ve tilni pek yahşı bilgen, mütehassıs seviyesinde yahşı bilgen insanlar kerek ola. Bu insanlarğa biz şimdi muhtacmız ve işimiz aqsayata, dep aytacaq olam. Mında iç bir siyaset ya da qaysı bir başqa, nasıl aytayım, tübünden keçken aqıntılar yoq. Tek tilnen oğraşsañ, til ilim olaraq kimsege keder etmez, isteseñ sen qarşı duşman topraqlarında otursañ da. Sen bu işnen oğraşsañ, kimse, men bilesem, qarşı turmaz ve pek ne qadar çoq insan bu til ilerilevinen bağlı işke qoşulsa, o qadar keyfiyetli ve ileride bütün halqqa kerek olacaq şeyler ögümizge, mahsullar ögümizge çıqar. Men bilesem, bizni şimdi Qırımda eşitseler ve men bu işke qoşulam, Baqıñız, sentâbr ayından başlap derslik meselesi köterildi. Beşinci sınıf içün latin elifbesi esasında derslikni yazmağa insan tapılamadı. Ahır soñu men özüm boynuma aldım bir müellifnen beraber. Şimdi bir çoq leyhalar toqtala yata, çünki yahşı tilni pek yahşı Til zemininde, esasında yahşı fikir yürütken insanlar pek az. Olar bizge qoşulsalar, men bilesem, işimiz daa da tez olur ve biz ğayrıdan işğalni, deokkupatsiyanı beklemey, pek çoq iş azırlay bilemiz. Ya mına şunı soracaq edim, yani eger ki bu, şimdi biz bilemiz, devlet tarafından qırımtatar tili keñleştirilmesi, inkişaf etmesi ile bağlı böyle bir kontseptsiya qabul etildi, yani bu kontseptsiya etrafında yapılacaq işlerge Qırımdan, demek, ocalarnıñ dail olmasını bekleysiñizmi? Sizce bu faydalı olur edimi? Bu kibi, bilmeyim, toplanmağa, konferentsiyalar ötkermege, çeşit türlü sualler etrafında muzakereler alıp barmağa ki, atta elifbe aqqında laf etkenimiz vaqıt, işte, kiril urufatından latin urufatına keçüv suallerinde bile ocalarımız arasında bazı böyle munaqaşalar degil de, yani çeşitli fikirler meydanğa keldi, bazı arifler boyunca, misal, Yımşaq h arifi boyunca bazıları kerek dep ayttı, digerleri yoq. Yani nasıl sizge körüne bu faaliyetler, ne qadar birleşip bu meseleler etrafında ocalar çalışa bileler? Bilesiz, men bellesem, siz kötergen sualleriñiz, meseleler bu ileride yapıla bilgen ya yapıla bilecek meselelerdir. Konferentsiya ve Alimler arasında muzakereler, bu, men bilesem, ileride ola bile. Lâkin şimdi biz mında strategiyağa köre endi 30 yıldan berli, 91 senesinden başlap qarar qabul alınğan edi Qurultayda latin elifbesine keçüv meselesi. Mına 2013, 2011 senesi yapılğan şu Bütün Qırımtatar Kongressi yardımınen ve bir qaç dünya alimlerini toplap, bir qararğa kelingen edi, imlânen bağlı, diger til hususiyetlerinen bağlı leyha azırlandı da, bu leyha Üst esasında biz şimdi işni alıp baramız, yani amelge keçirile yata alıp barılğan alimler tarafından azırlanğan latin elifbesi, imlâ qaideleri, yazuv hususiyetleri ve ilâhre. Mında öyle bir inqilâbiy deñişmeler Şimdi kimse kirsetmege, men bellesem, aşıqmay. Şahsen men öz adımdan aytam da ve etrafımda olğan meslekdeşler, men bellesem, buña qoşula bile. Ha Arifniñ meselesine de o vaqıt şu mesele köterilgen edi ve o vaqıt şu meseleni şu leyhada qayd etken ediler, eki türlü yazıluvı Allah, sahna, bahar kibi sözlerinde ola bile, keçit devrinde. Lâkin ondan artıq ve şimdi peyda olayatqan ya da peyda etken, ete bilgen insanlar tarafından, men bilesem, Qırımnen sıq bağlı olmağance muzakere etmek, men bilesem, artıq. Şimdi amelde yapılacaq şeyler pek çoq ve onen bağlı, birinciden, şimdi men siziñ musafirleriñizniñ fikirlerini de büyük diqqatnen diñledim. Mümkün olsa, bir daqqa bir de bir fikirge seslenir edim. Ebet. Baqıñız, Lehistanda yaşağan qırımtatarlarnıñ meselesini men tap doqsanıncı senelerniñ soñunda bilgen edim ve o vaqıt daa studentlik, endi studentlik vaqtım bitken soñ, men yaş bir oca olaraq ameliyatta bulunğan edim ve şeerniñ birinde maña biz qırımtatar tilini bilmek isteyik, musulmanlar, lâkin tilni asıl bilmeymiz, keliñiz bizge dersler alıp barsañız degen isteknen bulunğan ediler. Anda kimse biz tilni bilmege istemeyik degen insanlar şimdi de yoqtır, dep eminim. Lâkin bu iş alıp barılması kerek olğanını men ayta bilem. Ve men bilesem, eñ şimdi de öyle devir ki, başqa halq temsilcileri, millet temsilcileri bizni. Bilmek ya tanımaq içün edebiy eserlerni başqa bir malümatnen tanış ola bileler. Öyle bir praktika, e, ukrainlernen, men ruslarnı bilmek içün rus edebiyatını oquy bilem, almanlarnı bilmek içün men Göteni oquyım, inglizlerni hatırlağanda men Bayronnı bilem, Dikkensni ve ilâhre. Bizni de tanımaq içün tercimeler kerek. Tercime üstünde çalışqan insanlar pek az, hususan Qırımda. Biz filologlarnı azırlayıq, amma tercime bu bam-başqa endi zenaat oldı. O pek darqadı. Ve yazıqlar olsun, biz az olsaq da, altı-yedi magistrni er yıl, şimdi dört-beş sayığa tüşti, biz olarnı terciman olaraq azırlayıq, olar arasında da pek muvafaqiyetli talebeler bar. Bizge Qırımdan qoşula bile talebeler kelip de, Qoşma olaraq yañı bir zenaatnı filologlarnen beraber terciman ola bileler. Bu büyük bir qapılar açıla. İsteseler Qırımda şu zenaatnı ilerilete bileler. Ondan ğayrı, qırımtatar tili er bir, nasıl aytayım, insan yaşayışınıñ saalarına siñmek kerek. Onı siñdirmek içün biz bütün qırımtatar tiliniñ er bir saadaki inceliklerini ögretip, soñ olarnı ileriletmek kerekmiz. Yani ıstıla meselesi ögümizge çıqa, terminologiya. Bizde çoqtan büyükten-büyük qıymetli arbiy luğatlar, luğatımız, tibbiyatnen bağlı luğatımız, uquqşınaslıqnen, diger fenler luğatlar bar edi, em bar. Sağ olsun pek çoq alimlerimiz, aveskâr zenaatdaşlarımız onen ömür boyu çalışıp, şu luğatlarnı bizge miras olaraq qaldırdılar. O, bazıları öyle bar ki, başqa tillerde öyle büyük, ingliz olsun, ukrain olsun, rus tilinde de olsun, öyle luğatlar yoq. Bu luğatlarnı, bu luğatlar az sayıda çıqtı. Olarnı da şimdi çoqlaştırsaq, çalışma istegen insanlarnıñ eline berip de çalıştırsaq, men bilesem, büyükten-büyük iş olur edi. Em de soñki fikirim, bağışlañız, qoşulma isteyim, ATR etrafında da pek çoq iş alıp barılmaq kerek. Çünki biz mında tilni saqlamaq içün Künde yapılğan işimizniñ öyle bir relske qoymaq kerekmiz, yolğa qoymaq kerekmiz. Yani siz de ATR yolbaşçılarınen beraber mektep üstünde iş alıp barsañız bek yahşı olur edi. Çünki tercimeler, güzel bir multfilmler, filmler üstünde çalışqan insanlarnıñ tecribesinen paylaşmaq bizim talebelerimiz içün Başqa meraqlanğan insanlar içün pek çoq fayda ketirir dep tüşünem. İnşallah. Büyükten-büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Abibulla oca, bizle bağlanıp, qıymetli fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün, parlaq fikirleriñizni aydınlatqanıñız içün sağ oluñız. Abibulla Seytcelil bizle şimdi canlı bağda edi, qırımtatar tili ocası. Sayğılı arqadaşlar, aqiqaten de bizim de omuzlarımızda bir çoq mesüliyetler bar, hususan qırımtatar matbuatınıñ omuzlarında da mesüliyetler mevcut, amma Ukraina şaraitlerinde elimizden kelgeni qadarınen çalışqanımızğa baqmadan, Ukraina ükümeti tarafından da bazı bir manialar meydanğa kele ve bunı da aytıp keçmege kerek, çünki qırımtatar tili, ana tili, demek, inkişaf keñleştirilmesi ile bağlı kontseptsiya qabul etilgeni vaqıt, aynı zamanda qırımtatarlarğa ait olğan yekâne qırımtatar telekanalına ayırılğan bütçeniñ büyük qısmı berilmemesi, bu biri-birine bağrı olmağan böyle bir areketler. çelişkilerdir ve çoq büyük bir dissonans yarata, hususan bizim, demek, beyinlerimizde ve biz de sual beremiz, ya kontseptsiya qabul etesiñiz, ATR telekanalını uyduden, uydudan söndürmek mecburiyetinde bıraqasıñız, bu nasıl böyle bir çelişkidir bu, degen sualler peyda ola ve qırımtatar matbuatına destek aqqında aytqanımız vaqıt ki, bu madde tamır halqlar ile bağlı qanun leyhasında bile yazılıp keçilgen ve buna baqmadan kene de ATRniñ Ukraina ana qıtasında bu kibi vaziyette qalması, bu birinciden devlet içün bir rezalettir dep aytmağa mümkün ve öyle şahsen men tüşünem. O sebepten, elbet ki, biz de elimizden kelgence programmalarımıznı yapamız, demek, canlı yayınlarğa çıqamız, em qırımtatar tilinde, em rus, em ukrain tillerinde yüz bergen soñki adiselerniñ siyasiy analizini Yayınımızğa bağlanğan musafirlernen yapmağa tırışmaqtamız, amma elbette ki, bu yöñelişte destek olmağance ayaqta turmağa bazen zor ola. O sebepten siz de bizge destek köstere bilesiñiz, hususan ATR telekanalınıñ YouTube saifemizge abone oluñız. Şimdi biz uydudan söndürilgenimiz sebebinden sadece YouTube platformasında Qırım içün çalışamız ve ne qadar çoq insan bizim YouTube platformamızğa qoşulsa, abone olsa, Böylece, ATR telekanalınıñ auditoriyası balabanlaşacaq ve bir çoq diger insanlar bizim yapqan haberlerimizni körecek ve böylece ATR telekanalınıñ, demek, kitlesi büyük olacaq. Ve bu informatsion cebede alıp barğan küreşimizde çoq büyük bir destektir. Ne içün deseñiz, çünki bizim esas maqsadımız bunda Çalışqanımız vaqıt ki, biz, yani Qırımnı yahşı bilemiz, siz de yahşı bilesiñiz, anda bulunasıñız. Zaten bizim mında esas maqsadımız, Qırımnı bilmegenlerge yüz bergen adiselerni añlatmaq. Mında eki taraflı iş alıp barıla asıl da. Birinciden, demek, Qırımnen tanış olmağan, Ukraina ana qıtasında er daim yaşağan insanlar Qırımda yüz bergen, hususan işğal altında yüz bergen adiselerni bilsinler, Körsinler, haberdar olsunlar, rus teşviqatı altında bulunmasınlar ve aqiqatlarnı bilsinler. Diger taraftan ise Qırımğa, yani sizlerge bugün Ukraina ana qıtasında, demek topraqlarınıñ territorial bütünlüginiñ ğayrıdan tiklenilüvi yöñelişinde angi bir areketlerniñ yapılğanını köstermek ve elbette ki bu yöñelişinde biz daa çoq ümüt bergen haberlerni bermek ister edik ve faqat Ukraina etrafında yüz bergen şimdi kerginlik buna imkân bermey ve çoq böyle qayğılı haberler keleler. Biz elbette ki nevbetteki yayınlarımızda demek bu qayğılı olsun haberlerni ne yazıq ki laf etecekmiz. Bu kibi şartlar şimdi bizni buna zorlay, çünki Ukraina etrafında demek büyük böyle cenk ihtimalı muzakere etile şimdi. Bilesiñiz, bugün Rusiye prezidenti Vladimir Putin böyle vaqtından evel Mudafaa ve havfsızlıq şurasını topladı ve şimdi bu şura devam ete, anda Ukraina işte etrafında yüz bergen adiseler laf etile ve hususan Donbass etrafında yüz bergen adiseler laf etile. Biz de bularnı taqip etemiz ve yayınımızğa bağlanacaq musafirlernen, siyasetçilernen bularnı laf etecekmiz ki, elbette ki, bunda büyük bir böyle cenk, savaş başlasa, bu artıq er kesni tiyecek bir adisedir ve mında artıq iç kimse kenarda qalıp olamaz, dep ayttı Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy. Yani bu meseleler etrafında küçük böyle bir ilân, anons, berdim, sayğılı dostlar. Nevbetteki, demek, bölüklerde bu meselelerni laf etecekmiz, amma bu bölügimiz qırımtatar tili ne bağışlanğan, zira 21 fevral künü Halqara ana tili künüdir. Bizim yayınımızğa şimdi dotsent ve filologiya ilimler namzeti Şevket ağa Yunusov bağlana. Keliñiz beraberlikte onı selâmlayıq. Şevket ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, cümlemizge hayır olsun. Qırımtatar tili. Nasıl qıymet kesesiñiz bugünki tilimizniñ vaziyetine? Asıl da ne qadar biz qırımtatar tilimizniñ ğayrıdan tiklenilüvi, inkişaf etilüvi, keñleştirilüvi yöñelişinde ileriledik, ne qadar muvafaqiyetli oldıq Ukraina özüniñ istiqlâlini ilân etkeninden, yani bu soñ 30 yıl devamında? Sağ oluñız. Demek, kene şu til meselesi, kene bizim derdimiz, büyük qasevetimiz. Baqıñız, öz vaqtında Şamil Alâdinler, Yusuf Bolatlar, Raim Tınçerov ve saire, olar öz vazifesini yapıp kettiler. Şu manada ki, çoq yıllar devamında Lenin bayrağı özüniñ funktsiyasını becerip keldi. Yıldız, Qırım ansambli, Ğafur Ğulam adına neşriyat Özbekistanda ve ilâhre, daa ne yapsaq, taparmız. Bu sırada 1968 senesi Taşkentte Nizami adına pedinstitutta qırımtatar tili ve bölügi açılğanını qayd etmek kerekmiz. Mına budan soñ bir sıra ocalar, ocalar ordusı demeye de belki lâyıqtır, ve alimler peyda oldılar. Sözde bular elde etken fazilet, bular elde etken, ne deyik, bilginen daa yaş nesilni östürmek kerek ediler. Faqat, bilesizmi, neler yüz berdi? Ğaliba, türlü obyektiv ve subyektiv sebeplerden tolayı, mına bu udan soñ ösip kelgen nesil pek de özüniñ funktsiyasını becerip olamadı. Bilesizmi, ne bar? Şimdi tilni sözde östürecek, kenişletecek, cayratacaq bir sürü proyektler peyda olğan edi. Olarnıñ faydalı tarafları da bar, amma biraz ayaq çalğan tarafları da bar. Bu şahsen menim fikirim. Çünki faydalı taraflarından birisi ne olması mümkün? Kene şu yarışlarda, konkurslarda bizim balalar, ocalar, alimler ve ilâhre iştirak etmeleri, kitaplar çıqarılması, başqa bir proyektler açılması. Amma aynı taraf vaqıtta, ne deyim, bizler bir, mına bu, nasıl sözüni tapacağımnı bilmeyim şimdi, ijdivençestvo dep alayıq, mına bu proyektler paralarına bazıda o qadar aldandıq ki, onıñ artında ne turğanını biz sezmey qaldıq. Demek, proyekt çalıştı, çalıştı, çalıştı ve bir vaqıtta kelgende, endi bizge uçmaq içün qanatlarımıznı peyda etecekti, biz o qanatlarsız qalğan kibi oldıq. Tamam mına bu yerde bizim bir acizligimiz sezilip başlanğandayn oldı. Amma şimdigece ne yapıldı, arqadaşlar? Demek, kitaplar yazıldı, yañı-yañı alimler östürildi. Bular bugün mında da, Aqmeçitte de, Qırım boylap mekteplerde çalışalar, mına siziñ taraflarda universitetlerde çalışalar. Amma aynı zamanda, ne deyik, halq arasında bir bölünüv yüz berdi, mına bu türlü siyasiy vaqialar ortağa ne yapqan soñ, qarışqan soñ. Şunıñ içün biz kene de bu vaziyetten nasıl bir çıquv yollarını qıdırmaq kerekmiz bugünde bugün. Mına, sizden evel Şevket ağa Memetovnen laf etken edik, jurnalistimiz, ve o böyle bir tezisni ayttı, böyle bir cümle seslendirdi, dedi ki. Bir yaramay eşitile, amma men bir Şevket ağa, şimdi sözlerini eşitesiz? eşitilmey qala. Alo, şimdi eşitesiz? Zayıf eşitile. Zayıf eşitile. Yahşı, şimdi bizim ses rejissörlarımız bu problemanı çezmege tırışır. Ya şimdi, ya da daa Şimdi eşitesiz? Buyurıñ, buyurıñ. Şevket ağa, mına sizden evel biz jurnalistimiz Şevket ağa Memetovnen laf etken edik ve o böyle bir ibare qullandı ki, dedi ki, işte, Ametler, Fatmalar, Osmanlar, Memetler bar, amma sadece adları bar. Demek, qırımtatar tilinde laf etmeyler, dep ayttı. Mına aqaten demi bu kibi problem mevcut siziñ taqipleriñizge köre, aqaten demi mına biz tilde, öz şahsiy tilimizde, ana tilimizde şimdi laf etmey qaldıq, mına etraftaki müit bizge yaman tesir etip başladı, öylemidir? Bir qaltırap kete, eger men doğru añlağan olsam, aceba ne içün biz bugün tilimizde laf etmeymiz ve sebebi ne kibi soradıñız, e? E. 100 kere tekrarlanğandır, başını bu 101-nci kere olsun, arqadaşlar. Bir çoq şey ana-babalarğa yata ve birinci yerde anağa yata. Ana emceşka, babaşka dep başlasa, qopqa kettimi, ipi de kete endi o tarafqa. Şimdi bir çoq mına böyle allarnı körmek, sezmek, seçmek, çaqlamaq mümkün ki, yaşlar aman-aman laf etmeyler bu tarafta. Biz yaqında, bilesiñ, mekteplerni aylanmaq, dolanmaq sırası tüşti. Mına Qalay tarafına bardıq, Canköyge yoq, barıp yetmedik, Bağçasaray tarafına bardıq, anda bizim özeklerimiz, işte, ocaqlarımız bar da, mekteplerde, anda az buçuq tutula bu şeyler. Ayatqa çıqılğan soñ balalar kene ana tilge keçedirler, amma esasen bir til müiti, milliy terbiye müiti bizde üküm sürmekte. Amma kene de bu yerde men kiçik yaşça deliqanlılarğa bütün ayıpnı taşlap olamayım. Bütün müit öyle, etraf öyle. Şimdi nerge baqmasañ, bütün mına bu rus tilinde alıp barılğanı içün er şey, bular da. Lâçare o tilge keçmege mecbur olalar. Tamam bu faktorlar üküm sürgen soñ bizim tilimizni saqlamaq qıyın kele. Aceba, kene şu nasıl yolları olması mümkün? İç de sögmek, dögmek, qıçırmaq, cekirmek degil de, yahşı, yahşı laf etip añlatmaq zorunda qalacamız. Başqa bir çaremiz yoq. Ya nasıl mına etip gençlerni qırımtatar tilini ögrenmege celp etmeli, siziñ fikiriñizce? Nasıl ufuqlar qırımtatar tili asıl da bizim gençlerimiz ögünde aça? Bunı nasıl etip celp etmege, nasıl diqqatnı çekmege qırımtatar tiline ki, işte qırımtatar müiti de olsun ve başqa milletlerniñ müiti bizlerge tesir etmesin? Er bir yaşqa başta bir Alla bir añ bersin. Biz oña soznaniye deymiz, başta tercime etmek de kerek ola. Eger mına bu añ olmasa, sen biñ aytsañ da faydası olmaycaq. Aksine, seni deli sanarlar. Yani bir keride qalıp ketken, pek staromodnıy bir insan kibi belki körerler ve bunı betiñe de urarlar. Şimdi bir şey qaltıray ğaliba kene. Yaşlarğa nasıl ne yapılmaq kerek? Bilesiñmi, başta mına bizler qart da degilmiz, şükür, yaş da degilmiz endi ğaliba. Mına şimdi bazıda qıyaslamaq çareleri ola. Biz eslice insanlarnıñ telâffuzını qıyaslaymız. Ve şimdi laf eteyatqan bazı bir gençlerniñ laflarını qıyaslaymız. Ve anav yerde sintaksisi çette tursın, yani cümlesini doğru tizmek, telâffuzı bile bir ğayrı tabiy, bizge yürekke yatmağan ne, tahminen böyle, ne yapasıñ, qayda ketesiñ? Degen dayın bir hucur bir urğular qoyula. Ve tünevin men birisine barğanımda, bir vaqıtları Yıldız jurnalında şiiriyet bölüginiñ başı edi o, Yusuf Aliyev, bugün de bugün sağ-selâmet o Bağçasaray taraflarında yaşay. Bilesizmi ne yapa? Ala er angi bir eserni, o Şamil ağanıñ Tesellisi olması mümkün, Ayder Osmannıñ Saba ola hayır olması mümkün, andan bir qaç abzatsnı oqup bere, maqsat mına böyle bir analıq, babalıq etip, yavaş-yavaş balalarğa siñdirmek til bilgisini ve yavaş-yavaş mına bu doğru telâffuznı siñdirmektir. Yaqında bizge qısmet etti bir qaç, ne deyim, proyekt desem belki doğru degildir, mına bu tedbirler, konferentsiyalardan yazılıp alınğan şeyler sırasında, cümleden, Şamil ağanıñ şiiriyeti aqqında aytmaq kerek oldı. Biz aytqanda, ebet, anda daa qısqartılıp qoyulğan bir variantı, amma men bir sürü yerlerden bir teşekkür sözleri eşittim. İnsan ne dey, qomşumız relaks dey, sanki oturıp bir raatlanğandayn ola da ve mına bu şeylerni diñlep şimdi keyf çata. Mına men bunı aytam, eger böyle yapılsa, ne bermegen Alla tekaran bir yaşlarımızğa tesir eter. Bizler, demek, ocalıq etken soñ balalarğa mına bu dersler alıp barğanda, tabiiy ki, ana tilinde laf etemiz. Mına bu vaqıtta şimdi bir alâqa, bir dialog olğan soñ, ana bizim olarğa daa ziyade tesir etmege, daa ziyade ögretmege imkânımız, çaremiz bardır. Amma etraftaki keniş bir nelerge, afsus ki, biz tesir etüvden marummız. Mına bu yerde bunı men közde tutam, er kesge añ bersin degende Alla. Buyurıñız. Ve bugün daa şu sualni men berem yayınımızğa qoşulğan musafirlerimizge. Mına bazıları dey ki, demek, qırımtatarlar özüniñ soñki asırlar devamında tarihı boyunca çoq fazla aqaretlevlerge, zulümlerge, demek, repressiyalarğa oğratılğanlarından sebep, demek, qırımtatar tilimiz bu kibi vaziyette qaldı ve bu kibi vaziyette, bu kibi seviyede saqlanılması bile bir mücizedir, dep aytalar. Mına siz bu kibi fikirnen razısızmı? Aqiqaten demi öyle ya da bizim daa da inkişaf etmek içün çoq fazla fırsatlarımız bar edi de, yeterince bu fırsatlarnı qullanıp olamadıq? Bar, ay-hay, şimdi bizim degil neler genç nesil, olar büyük nesilimiz de bizim keçmişimizden, tarihımızdan haberdar olsa eken. Bugün de bugün devlet bizge imkânlar yarata, yoq degil. Ögreniñiz, açıñız, yapıñız, yeter ki, sizden bir ğaye çıqsın. Teşviqat sizden olsun. Ve şimdi kitaplar çıqarılması içün bazıda retsenziyalar bermek kerek ola. Ve bilesizmi ne? Biz episi kitaplarğa retsenziya berip olamay ekenmiz bu dünyada. Men adını, sanını aytmaycam, qaysı müellifler neler olğanını. Retsenziya ricasınen keleler de. Ve şimdi türküler yazılğan eken, şiirler yazılğan eken, amma açıp baqsañ, afatıñ keter. Anda o qadar bir samimiyetle asla bizge kelişmegen bir davranışlar bar bu sözlerde ve qaysı birini almasañ, episi aman-aman pod kopirovku degen dayın, bir-birini quva bu şeyler. Eger de mına böyle bir kitaplar çıqarılacaq olsa, afsus ki, men deyim, şimdi Aşıq Umerni oqup baqtıñızmı, misal içün, Cevheriylerni oqup baqtıñızmı, sizler? Olmadı. Şimdi biraz sadeleştirip aytacaq olsaq, Ey, Allahım, sen bilirsiñ, olmuşım ğayet naçar, Bir güzele göñlüm tüşti, o dülber benden qaçar. Böyle, ne qadar bir unikal neler. E, Kel, men muhteşem. seni sevem, otur maşnama, alıp qaçacam ve ilâhre. Anañ-babañ razılığın bile kerekmey. Mına böyle şiirletler. Eger mına bu şeyni tekaran bilse nelerimiz, bizim adamlarımız, bizim halqımızğa mensüp olğanlar, öyle şeyler yazmaz ediler, bu şekilde yazmaz ediler ve onı diñletmez ediler de. Biz, aytam da, kene çaremiz olğanı qadar bizde oquğan studentlerge bu şeyni bermege tırışamız. Bu bizim universitet ya da KİPU, başqalarını biz qavrap alamaymız, afsus ki. Soñ olıp çıqa mına böyle şeyler, siz aytqan şeyler. Ve, Şevket oca, soñ olaraq da şunı soramağa ister edim, asıl da, atta bir muracaat rica eter edim sizden, mına, ana tili kününde halqımızğa ne aytmağa ister ediñiz, angi böyle bir çağıruvda belki bulunmağa ister ediñiz? Biz bugün ana tilimizden vazgeçkenden olsaq, biz büyük bir mirasımızdan vazgeçecemiz ve Bekir Çobanzadeler, Gasprinskiyler, Asan Sabri Ayvazovlar ögünde utanacamız. Bilesizmi, bir qaç yıl evelsi men özüme Allanıñ yardımınen bir bahşış ettim. Acılıqqa barmaq qısmet etti. Ve men anda barğanda Olarnıñ ruhlarını birer-birer añdım. Bizim medeniy keçmişimizde körüngen insanlar. Biz olarnıñ eserlerini oqup baqsaq, yüreginde nasıl bir yanıqlar keçirgenini, nenen yaşağanlarını biz kene ve kene añlar edik. Amma bazıda cailligimizge ve dembelligimizge baramız. Şimdi sen tiliñ bilmeyseñ, bar Türkiyege baqayıq ve bar rus tilinde laf etmegen Azerbaycanğa ve özüniñ tilini qaviy tutqan Özbekistanğa. Sen özüñ tiliñ bilseñ, olarnıñ tillerine saip olursıñ, o qadar raat özüñ sezersiñ, duyarsıñ ki, amma özüñ tiliñ bilmeseñ, sen belki tercimanğa künüñ qalacaq. Ve bugünki yaşlarımızğa mına iç olmadım, iç olmadan bu şeylerni esapqa alıp, kene tiline sarılmalarını, tillerini qaviy tutmalarını ister edim. Afsus ki, Amet, Memet, Veli degen canım-canım adlarımız bar da, anaşka-babaşkalarğa ketti bizim terbiyamız, daa doğrusı terbiyasız bir halqqa yavaş-yavaş çevrilip başladıq. Bizim terbiyamız, şu cümleden tilimiz yoqmı? Halq yoq esap. Şu içün bunı esapqa ala-ala bizim tilimizge yaqınlaşmamıznı er kesge, er kesni bu davet etmege ister edim. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Şevket oca, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz ve qıymetli fikirleriñizni canlı yayında ifade etkeniñiz içün. Teşekkürler. Şevket Yunusov, dotsent ve filologiya ilimler namzeti bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmayım, biz beş daqqalıq teneffüske keçemiz, soñra bu studiyağa qaytıp, artıq kün devamında yüz bergen soñki aktual haberlerni laf etecekmiz. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız, aman-aman beş daqqadan soñra körüşkence.